bwa mbere amasosiyete tuyahimiriza yuko abatumbera babafasha gukora ibintu vyiza. Umuntu agenda aza aguha n'umenjeniyere muri entreprise by'ukuri akahungukira akabona ati nungutse. Ico ni kimwe nosaba. Hanyuma kuvyerekeye abantu zera nabo abafise imigambi yo kubaka badutumbere bahera ubwoba ntibasubire kubihomberamo. Umuntu ntafata miliyoni 100 ziyo ngapfe kudushira mu bintu yirohe atazi bimuzomushikana kandi gushaka kwitegura. Cyangwa afata amahera ashire mu bintu atazi rorezi tazoronka. Twenga umuntu yubaka inza yize ukuntu izozisa. Tega umuntu yadutumbereye tumbwira tutuma twubaka inzu isa gutya. No kuvuga afite uburenganzira bwo kutubwira ati mwarampenze. Mwanya ubaka inzu itameze nkuko twavuganye. Urumva rero abantu badutumbere bashoboye gukora ibintu vyiza. Mwabonye aho dukorera dukanga muri Asiatique. Aye musi ya Saniri mu nzu yitwa Makerere House. Itelefone ziriko kuri site yacu no kuri ku ma profile no ku ma page Facebook. Umuntu akeneye nko kudukontakta yo shora kutwandikira kuri profile yitwa BMBC Burundi gucapura kubaka, canke atwandikira kuri page yitwa Building and Multi Business Company, canke akaturondera kuri site yacu bmbc.bi. aho hose arashobora kuca atubwira amakuru akeneye imbazo dufasha tukamufasha. Byose twabigize kugira ngo abantu aho bari hose bumve ko bisanze muri projet zabo. Rero niho turi ntihagire umuntu asubira kumva hagaritse umutima. Canke nk'abantu bari kure muri za Buraya, bari za Amerika, za Australia. Mwabonye ko twakoreye abantu bari muri za Zambia, hari bari muri za Australia, bakora muri diaspora za Buraya. Rero n'undi muntu wese ari muri ibyo bihugu yifuza kugira projet yiwe nadutumbere ntavuge ngo bonyiba. Hariho n'abantu bamaze kwibwa n'imiryango yabo babahenda ngo turabishoboye inshuro nyinshi. Hena abantu kwe kwaje nk'inyisho kuri ibyo bibazo byose baba bafise. Turabireka n'amatemwanyaje ugasanga umuntu tubarungitse ko barabana hari Buraya canke turabaye ikaze rero.